Harri Potter ac Ysgol Dewiniaeth a Hudoliaeth Hogwarts, gan Mr. Wall. Dyma Harri Potter. Ydy e'n fachgen normal? Nac ydy. Dyw e ddim yn fachgen normal. Dewen yw e. Mae Harri Potter yn mynd i'r ysgol. Dyw hi ddim yn ysgol normal. Mae hi'n ysgol I ddiwiniaid a gwrachod. Enw'r ysgol yw Hogwarts. Mae'r ysgol yn yr Alban ac mae'n hen iawn. Mae Harri yn hi llereirol ac mae e'n dwlu ar chwarae Quidditch. Mae nimbws 2000 gyda fe. Mae gwallt didew gyda fe ac mae llygau tywyll gyda fe. Mae e'n gwisgo sbectol ac mae craith bost mellt ar ei dalcen gyda fe. Dyma Voldemort. Mae Voldemort yn ddrwg iawn, iawn, iawn. Gelyn Harri Potter yw e. Mae neidr gyda Voldemort. Enw'r neidr yw Nagini. Mae Voldemort wedi lladd llawer o fyglars. Does dim gwallt gyda fe. Mae e'n foel. Roedd e yn hi slafennog. Dyma Hermione Granger. Ffrind Harri yw hi. Mae Hermione yn ddeallus iawn. Mae hi'n hoffi darllen. Mae hi'n hoffi dysgu. Mae gwallt brown cyrliog gyda hi ac mae llygaid brown gyda hi. Mae hi yn hi llereirol hefyd, fel Harri. Dyma Ron Weasley. Mae e'n neis iawn. Fe yw ffrind gorau Harri. Mae e yn hi llereirol hefyd, fel Harri ac Hermione. Mae teulu Ron yn fawr iawn. Does dim llawer o arian gyda'i rieni. Druan arno fe. Mae gwallt melyn goch gyda fe, a llygau glas gyda fe. Mae e'n ffansïo Hermione. Dyma'r athro Dumbledore. Fe yw prif athro ysgol Hogwarts. Mae e'n ddeallus iawn, fel Hermione. Mae ffenix gyda fe. Enw'r ffenix yw Fawkes. Mae e'n hoffi siwrbwt lemon, ond yn ansicr o pha pob blas 4 beles. Roedd e yn hi llereirol hefyd, fel Ron, Hermione ac Harri. Dyma Hagrid. Mae e'n gweithio yn Hogwarts fel ceidwad allweddi a thiroedd Hogwarts. Mae e'n ffrind I Harri Potter. Mae e'n hoffi anifeiliaid, yn enwedig dreigiau a bwystfilod mawr. Roedd e yn hi llereirol hefyd, fel yr athro Dumbledore, Ron, Hermione ac Harri. Dyma'r athro Snape. Mae e'n gweithio yn Hogwarts. Y meistr drachtiau yw e. Mae e'n anghyfeillgar iawn, iawn, iawn. Mae gwallt du seinllyd a llygau du gyda fe. Mae e'n cysgu yn y dwnsiwn. Dyw e ddim yn hoff o Harri Potter. Roedd e yn hi slafennog, fel Voldemort. Dyma Luna Lovegood. Mae hi'n dysgu yn Hogwarts, ond yn byw gyda'i thad. Xenophilius Lovegood. Fe yw awdur y cylchgrawn Y Quibbler. Ffrind Harri Potter yw hi. Mae hi'n neis iawn. Cwningen yw ei ffatronws hi. Mae hi yn hi cryfanfraw. Dyma'r athro McGonagall.
Mae hi'n gweithio yn Hogwarts ac yn dod o'r Alban. Yr athro gwedd newid yw hi. Mae hi'n neis, ond yn llym iawn. Mae hi'n gallu gweddnewid I gath. Roedd hi yn hi lleirol hefyd. Dyma Hannah y bot. Mae hi'n garedig iawn. Mae gwallt golau gyda hi, ac mae llygaid brown gyda hi. Mae hi'n caru llysieueg. Mae hi yn hi wfftipwff.